sobsomoi uansugwi tongo. Tini IPFT rok borok kaisa anchalik dol, recognized party. Borok bo borokni core issue Tipraland no borok sai tongo. Abo borokni party ni program borok thangwi mano, kebo mana khaimaya. Phiyaba kok khe obo se, chwng movement strong khaina nango. Jekunu anchalik dol chwng strong movement khaiya khai, abo chwng chini dabi dasa abo chwng manya. Hwnkhe chwng nukha Mothani, roni IPFT ni dirgo 5 bosor, 6 bosor romwi kaisa bai movement nukya. Haino saka saka salaio, kintu abo bai bui nojoro kwlaiya. Ang abono bar bar sai tongo, chwng kotor khe movement ma khainai. Borok Delhi thanglai ono 50, 60 jon, 100 jon, aswk bai bui mokolo kwlaiya. Tei birat birat chwng movement ma khainai, hwnkhe se chwng mokolo chwngno kwlainai. Aro bisingo chwng nukha je tabuk jut sorkar, BJP IPFT, belai durbol sorkar, chwng jotono sio. O durbol sorkarno chwng onek kisu pressure rw mano, chwng sa mano, kintu phiyaba tabukni leadership rok, IPFT ni leader rok kuno kok sarakya. Borok haino namatro bumung kaisa leader wngwi tongo, kintu borok pressure rw maya, kok samaya. Abo ang nukha. Tini chwng jotono sio, ang bo khoroksa Tipraland demand, statehood demand, Article 2(3), aboni ang khoroksa founder. Tipra Motha rok pharkha Greater Tipraland, a bumung si. Kintu bono onek borok confusion tongo, kintu aro borok swi tongo Article 2(3). Tar mane ekei dabi, bumung jephano wng mano. Ang sobse khusi wngmani obo se. Ang sobse tongthokjakmani khe obo se. Ang age bo kok sakha. Chini khud bubagra hani nokphang bo bahaino tini statehood demand, Tipraland ba Greater Tipraland demand no bo dabi khai tongo. Obo sobse kok kotor. Chwng joto sai mano kebo tongthogwi chwng Tipraland dabi khaiya. Purno rajyo, kwtal rajyo khaidi hwnwi chwng kebo tongthoi saya. Abo chwng baddo wngwi ma sao. Abo jotono, abono chwng sina nango. Chwng aro Tipraland sanmani chwng montri mannai, neta tornai, aboni proshno ya. Chwng baddo wngkha sanani bagwi. Abo se sobse kotor proshno. Chwng sai mano obo joto chini ha. Chwng salai deba chini ha chini sason. Sudu kok bai sama bai wngya. Bastobo chwng abo chwng khaimaya. Abangwi chwng statehood demand, Article 2(3) chwng ma sao. Chwng baddo wngwi ma sao. Tini sobse abono ang khusi, tabuk romdi 70 to 80%, 70% hai borok tak Tipraland hamjago. Chini borok onek puji baikha. Buddhijibi, kormochari, satro, no, chini jubok, siklarok, lekha kwrwng kwrwngrok, even chini bubagra Maharaj Pradyot Kishore, bo nije tabuk statehood demand no bo support khai tongo, demand, dabi khai tongo. Aboni bung sobse kok kotor. Tini ani mote ang obo sana muchugo, chwng tangwi Tipraland dabi manya. Tak chwng prai 14 bosor, 15 bosor kakha chwng dabi khaimani, tangwi manya. Proshno o jaga se. Chini somajo, chini dophao, abo ani mote bui tamo hin sai maya. Ani biswas ni mote, ani giyan ni mote, chwng tinta group bakjago chini somajo. Ang wansani somajni kok saliya, khangraini kok saliya. Chini Tiprasa somajni bisingo tinta group ang bagwi nakha. Romdi 70% borok rok, chini borok belai gorib, belai osohai. 70% chini dophani borok rok tabuk phano borok kunu jolaiya, kunu wanaya, borok dino mai phatinwi masa kheno wng thango. Dino dui bela mai chakhaino bo khusi. Omai kwbangma chini borok tongo para rogo. Ha de kwmai tong, jati de kwmai tong, abo borok wansukya. Phatini mai masa kha kaham khlaiwi khusi. Chwng je thokajagwi tongmani, chwng je bandijak tongmani, chwng je borok bai chwng cherjak wngmani, abono borok wansukya, borok jubo jolaiya. Tangkhe borok siya, borok osohai borok, borok gorib. Abo hai borok chini borok kwbang. Borok vote phaikha hwnkhai, borok kisa rang mankha khaino, bo vote ri rinai BJP ba Congress je jekono borok. Tai boni chinta obono, monthai, boni songbidhan odhikar, abono bo siya. Rang kisa mankha hwnkhai, domki rijak hwnkhai, sikri sokor khaijak hwnkhai, bo noromwi thango. Obo hai 70% borok chini tongo, chini somajo. Tei ang isab khe nakha 20%, 20% hwnkhai, abo khai chini borok rok, onek borok thuwi chagwi mwtwrwi maya. Wansogo, wanao, chini dopha biyang thangnai. Chini manthai sokta chwng manya. Chini odhikar, chini justice, social justice chwng manya. Chini hao tongwi, chini deso tongwi, oroni hani bwsarok thwngjagwi tongkha. Boni odhikar manya. Omai khe bwkha jolo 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 wngwi tongo. Thuwi chagwi mwtwrwi manya. Omo hai khe 20% borok tongo.